Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 24, versikulo 15, kan 16. Di mo panggapan at akawan tinalintag a tao, wano agawan ti balay na. Dakas ti kasta nga aramid. Oray no mamin ano amatuang tinalintag, bumangon latta, ngam dadaulan ti didigra ti managdakdakes. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Apay ama diti jar mo asim mangpat. Apay nga ta. Nagpipintas ti pagay danardo. Idinto ta nagmadi ti pagay iji pangkag tayo. Saan ka di akas jay manan idinapalabas atawan? Un nga rod, iso ang masurunak. Anya nga tati sekreto da? Kanayon anagmayat ti mula da? Addan sakat araramidin dang agpaysua. Damagag tuman kini ipagluling, no anya ti inaramid da. Nakapsuta ko, Nardo Baraw. Na kayo ni ti asawa, maniluling ti mga sikaso kada kami. Uray saan nyo nga ibaga, tatang? Asikasunda kayo kininanang. Nasingpet-met ni Loling amanugang nyo. Iswada kayo to, ti aking balay dito'y balay tayo, no awan kami to. Saan kayo pangagsawi ti kasta, tatang? At idug pa'y ti biyagyo. Imbag, jay nakasaganan ti amin, iti anyaman ama pasama. Jak pa'y kaya mapukaw kayo, tatang. Masapaw, la praktikal tayo ngagpanuno, tanak ko. Italag ko da ito'y balay tayo, kada kayo kiniluleng. Imbag no saan ngagriri ni Manong Tasyo, tatang? Apay ko mga agriri. Ket inyaramidak met iti balay na, di nangasawa. Iso nga ita, kitadan balay na. Ngam, basit ti balay da. Ngam da ito'y balay tayo, tatang. Kadakalinda ano kayat da. Nagdamot inted ko pang rugyan da nga agasawa. Imbag man, tanagranata nga aglaba dito'y waig, ipag. Ada ka din ang patig nga ibagamanang? Anya ka diti inaramat yu iti mulay yu apagay, tanagpipintas da. Awan mo't. Ngam sakbay aminulaan ni. Winarisan nila kay iti ado-arog iti dingwan. Kas kuma iti rogitinwang, kalding kan baka. Kasta ka di? Nagabuno met nila kay. Ngam dagiti magatang nga abuno tinaramat na. Kuna nga minilakay ko, amadadaal ka no, ti damag ti daga. No kanayon nga abunwan, iti komersyal nga abono. Padasan ni man mat ti agurnong kadagiti rugit ti dingwan. Taiwaris ni mat iti mulaan ni. May mayat matlaang manang. Kan may sa, nanginapay ti abono. Ay, nga rod. Nagdakkel ti nagastos ni nga ingatang mi iti abono. Nadamag mo ka de, noon niya ti inaramid da kadagiti mula da. Winarisan da kanulaang mat kadagiti rugit ti dingwan. Saan nga ta kinaulbudla ang timbagana? Jaklaan mo basta kastamot timbagana. Adda na panunot kong aramidan. Masapol ang mairanod ta, iti adunto nga apit da apagay. Kasano ko ma? Ingka ka di dumawan? Saan ko nabaliksan? Basta mairanod tayon to. Urayam nga agani da. Ay, di ka maawatan. Ay, makaamu ka man laangan noan niya ti adda di ta panunot mo. Basta, kitaam to, noan niya ti aramidag. Ado ka din tinabaga ang agani iti pagay no bigat, lakay. Wen bakit? Ado mat ti mayat at tumulong. Kaya't da nga intayo mat tumulong kadakwada into nagani da. Ay nasaya at no ado da nga umay. Tapno mamaminsan ti panagani. Mamaminsan mo ti panagibilag. Mabalin nga ibati ije bangkag ti dadduma. Ta ije ito nga ibilag dagiti maapit.
Wan matkiti Ipabunag to no nabilagan. Mga alak to iti tulda apang linong iti pagay no agtudo. Wan tanailat diti arubayan pagbilagan. Malinungan pa'y adagos no diti arubayan. Tado ti kayo iti aglawlaw. Imbag iti bangkag, tanalawat ti pagbilagan ijay. Inkanto man nga rod mangala iti kamote ta aramidak at tupig. Iso ti ipamirindak kadag iti tao nga umay agani. Wan bakit? Nayunam ti aramidam Sigurado ang magustuhan dati tupig a kamote. Adamat tanyog dita nga ilaok mo tapno na imas. Nabanglupay no adanyog na lakay. Agpaani gayam ni kabagis mo inton bigat. Mapantamot tapno addamat kadwata inton data ti agpaani. Wan bakit? Mapanta. Apay asabali ti isam mo anang ibaga mapanta. Mayat mat no mapanta. Tapno amok ti sumarunong aramidak. Anya asumarunong aramidam ako nam. Maamwam to ka di. Saan ka adamag-adamag? Ibagamat tapno amok no anya ti planom. Ibagak to. Saan pa'y nga ita? Ado ti mang dayaw iti kinapintas ti pagay ta, lakay. Iso amani po dita. Kanayo nakagaramat itirugit ti dingwen kas abono. Bareng notuladen mat damanong tasyo ti aramidam ta. Mano tinabilang mo arap pati pagay itinaani tayo? 50. Manayon ng tupay Taado pa'y mo ti saan anaani. Hintay bilag inton bigat. Di taliplipatan ti tulda apangabong tanto, tapno saan ang mabasa no agtudo. Sige. Tailat ko mampay. Permit ibanok ko itangal daw. Papanam, sumipngutan. Apingin nalam ti flashlight. Una, tapno makitak ti pagnaak. Papanam ngamin aya. Maamwam to inton sumang petak. Pagsayatan ti papanak tapno amom. Mabayag ka kaditi papanam. Adayo ka di dayta. Basta aguray ka. Maragsakan kanto no sumang petak. Pagsayaatan? Anya ko mati pagsayaatan iti iruruar mo iti rabi Inakit din. Tapno saan amasukal ti swerte. Anya nga tati imbaga na apagsayaatan. Ado ka day, iti imbati da apagay, iti inani da iti bangkag. Adupay ka daw, taijay dan nga ibilag. Himbag no awan mapan mangala. Sino kumangay ti mapan mangala? Ay, di tayo lamo Adalat tamot dagiti tawa sana nasaya ti panagpampanunot da. Ti tao ang mangala iti saan na nagbanugan. Awan ti lulong awan na. Pudno dayta. Uray kanayon nga agkaramot iti daga. Saan alumong aw? Wala. Nangruna no aglading iti takawan na. Dayta jay kunada alunod tinasaktan wano na irurumay. Ti kanulunod tinairuruman tinarigat alisyan. Ket tinakabasol. Iso timang sagrap iti dayta alunod. Iso amade ti mangiruruman iti pada a tao. Adumot day tapagay nga insangpad mo. Wen, kat agsubliak pa'y taynak mangala. Ado pa'y jay. Nangalaam, ginatang mo? Anya ginatang. Inalaklatan, tadumat. Nudyak agbidot. Dagita ti inani tayo apagay da kabagis mo. Day tati kunak amay ranod tayo mat. Tadumat tipagay da. Maawata kun ti kayat mo asawan. Sa bagay, adung agpayso ti pagay da. Basit lang day ta apakairanudan. Kas lambingay kulaang mat day to Lakay, di mo ka di madlaw. Naksayan ti pagay. Apay ngay. Sino ngay tinangala ka nagitipagay anaani tayo? Ay,
Ay, saan alam mong aw ti tao nga agtakaw iti pagay ti sabali? Kaasimat no asino tinangala. Kaawatan nga agbisin. Isong agtakaw pa yan. Ay, ala. Ikararag talatan nga agswerti pa iti mulat ah. Saan nga sigurado da dya tao? Tas saan nga umanay apagbiag na titinakaw na? Maibustumot lang adagos. Tas saan ang mabindisyonan titinaktakaw at araon? Pudno takunam. Ad-adda nga agrigat yagtatakaw. Saan to alumungaw? Pudno takunam. Titinakaw na? Ipakan na iti pamilya na? Alaam jay agdan akawayan, taipan mo dagiti pagay ijay tuktok ti sem, ta ijay nga ibilag. Ngun nga agpaisoan niya. May mayat ijay. Tapno di da makita. Aramatem ti utek mo tapno di da maamuan ti inaramid mo. Di dalakit di maamuan. Tawan ti mangidanon. Sikalang mat ti makaamo iti naramid ko. Apay ko mga idanon ko, ket pati siyak mairanod mo. Ha? Isong agbagay ta adwa. Taammo ta nga isakit ti tunggal maysa. Ha? Rumpang lang. Ngam saan ang maawagan iti partners in crime. Orayan niya ditan. Agdin nanggay talatta. Maisabalik man ti saritaan. Nadamag ko nga ipatawid ka no datatang kininardo ti balayo. Anya? Nakadamagam iti dayta. Ninanaw. Nanang, kasao kayo man. Nakaturog pa ilang mat ni tatang. Anya ti baga manakaw. Nadamag ko. Nga ipatawid yu kanutoy balay kaninardo. Adda ka di parikaw, tanakaw. Saan ka di nga adan balay mo? Imbalayan da ka mo't idinangasawa ka. Ngambas ti balay ko, nanang. Dakkel to'y balay nga itadyo kaninardo. Nga mabalin mo mo't apadakalan. Adda mo't intad mi atawid mo. Siya kumaa ti aking balay ditoy. Dayto iti paggigianan ni Kadanardo. Isuda ti mga asikaso kada kami. Tasan kami na makatrabaho. Basta, paggudwan mi daytoy abalay, nanang. Limasin kayo. Di da kami tupay pagan ano. Ita, kaya't yu atagi ko ti balay. Anya ti imbagada iji balay da tatang? Adda ka no matan intad da abalay ta. Kinalikaguman tangamin tilinmasin. Nayunan da ko mga rod ti itad da atawid mo Padasak nga ibagaday ta kanitatang. Nakaturog ngamin idinapanak. Rumbeng ko mga ad-ado ti tawid mo, ta inauna ka. Dua ta ama panintun bigat. Takasarita ta ni tatang. Wala kay. Alukuyin ta ni tatang, tapno nayunan na ti itad na kadata atalon kan bangkag. Itadyo ka ni Nardo ti dakkel abalay. Kukwak mat nga rod ti talon iji asidag ti karayan. Apay, di mo la mauray nga itad ko ti daddo matawid mo. Sige, tapno di mo mat ko na. Ayabanta ni ading mo, tapag sasaritaan tayo dayta. Nardo, umay ka dito'y, tagsasarita tayo itinalapat. Nalakala ka sarita ti kabsat mo. Umayan di taoy. Anya ka diti pagsasaritaan tayo, tatang. Manong. Intad dagayam kan katoy dakkel abalay. Kukwak mat ti dakkel atalon ijay asidag ti karayan. Ala, no iso ti kunam. Di iso, manong. Apay kasta tilangam anagga po iti nalawa at talon iti asidag ti karayan. Awanan tinalawa at talon bagat. Nargaay. Inyanod ti danom ti karayan. Sayang. Ha? Kasano nga rutitan? Idi nagapuak iti asidag ti talon da Nardo. Saan ano ti talon da? Jakman amo. No apay akanayon ng agswerte dagiti mula na. Ita,
Titalon ko man ang tiinyanod tinanom. Agpaisun sa timbaga ni Bakat Tesa. Anya timbaga ni Bakat Tesa? Pulos kano adi lumungaw ti tao. Asaan ang nadalos ti panagpuspuso na. Kasta ka di. Kanayon mo ngamin ang mapanlibasan dagiti mula ni ading mo. Pinilit kong itadda kanyak ti talon. Hanggang ita, napukaw matlaan. Lakay. Agbaliw tan. Tapno agbaliw mo ti kasasaad tay ti biyang. Uray ka na ayon tanga agkaramot iti daga. Kasla saan ta apulos ang mabinbindisyonan. Rigat latta ti adda kadata. Saan ang mabindisyonan ti panagbiag mo, no dakes mo ti aramid mo? Papagayam, ditan ti nagibusan ti may sapay, apakasaritaan, anay tampok di ti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dala, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 24, versikulo 27. Sakbay nga agbalay kad mga sawa ka, isaganang pay nga umuna ti talon mo, kan sumapol ka iti panggadam. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok di ti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Di matsimurot ni Baldo ijay talaw na. Kunak man no sinurot na ka idirimwar, awan mo't ditoy. Ay, napanan man nga tan ti sadot at haaw. Saan nga ta napanmanan iti ayan ti balasang asabsabungan na? Ay, uray agparintumang iti sango ti balasang. Lukas jay mati kinasadot na. Kaya't dakit din. Ay, jakman amo iti dayjay nga anak mo. Kuna na ang mga asawa, awan mo't pangasawa na. No ibaga na asyak ti pagtaudan ti pangasawa na. Ay, awan latam mo kaon. Bayam nga aglakay iti uneg ti kalson na. Mayat man ti ayos ti arak iti karabukob. Uun nga rod pare. May mayat kumamanan. No adda mapanta pagharanaan na balasang. Abay, saan mo ako rusunada ni ading ko? Napintas mata? Kaya't nakadimot lang agbalin abayaw pare. Launay pare. Nang runa no kanayon ka gumatang iti inuman ta. Basta adda lagi di may gatang. Areglado. Intang arudan iti balay mi. Tarmon ni ading ko. Ay, intan na. Awitan tanto'y dita pa'y naibos ng arak. Ituloy tanto ti uminom ijay balayo. Oy, Lara. Umay ka man dito eh. Sangon ni pare Jose. Sumangsango akit din kada kayo nga aginom iti arak. Jak kaya? Abay, nagterto pa'y ni Jose agayim ko. Apay adito'y kayo pa'y balay nga aginom. Ijay kumatirsena at naginuman nyo. May mayat ni Rod dito itada balasang. Ijay tersena kat bakit matiyad da ijay? Ijay nga rod tinaggatangan nyo. Di ijay ko mga aginom kayo. Saan kan sa mata makawaawat Awan ti balasang ijay. Umay kakit di tagtugaw ka iti sango mi. Ay, makatugtugaw. Inakit di aglabat. Apay anak kami suot ka masabat ko balasang ko. Masurunak namin kinimanong ko, anti. Ipaaram nakit din itipada na amang Marta. Saan ka apay sagmak iti may sa amapmartag? Nang runa no awan trabaho na. Sana laing agbartak. Ay, wan anti. Kagurak tinalaing agbarta. Numuna no daytoy kat sadot.
Konsumisyon mo laang ti mamarta ken sadot nga asawa. Isungarod akagorak, no kadwa ni manong ko day di apada na mamarta. Uray no kanayon iji balayo, no di mo kayat, di na maipapilit. Wan madkit di anti. Bagbaga amkit din ni manong mo asumapol pa iti trabaho na, sakbay nga agaram iti balasang. Nay, kanya day tar aramida. Mangikalkali ka mat iti kayaw. Ikalik man, tayo bagla apos tento ti balay. Postay. Mangikali ka iti postay. Ngawan mat kwartam apaggatang mo iti daduma a materialis. Ay kati doon ada kwartak, gumatak to iti daduma a materialis, tatang. Mabalin ay amat dayta. Ikalim ti postay. Tayin inutam nga iyalaan iti materialis. Ay, mauyaw nga. Apay kiti nasaan, tatang? Ure kita nyo, malpas to na ito'y. Sakbay ang mangipatakder ka. Diyay namnamaam nga adda pangituloy mo. Dahin tantuman lasadot mo ti agadaw. Saan ton, tatang? Mga sawak to nga minay. Hey, adda nga ron namnamaam apang biyag mo iti asawaam. Agbiag to iti ayat kendung mo, tatang. Ay, kasanaw ti kanan, kanda dumapay amasapsapul yaw. O di, makikabalay kami to kada kayo, tatang. Anya, sakit din ti mangbiyag iti pamilyam. Ay, naglalaing amon ngay. Adda tayo dito'y talong. Napanan ni manong mo. Napan man siguro ay ijay ayan ti barkada na apada na asadot. Adda plano na ang mga asawa. Anya nga ti pangasawa na kunak manag. Oray kumaano di nakiraman. Ipaasawa nakit kanon itigayim na nga awan mo trabaho na. Oray kumamot no nagagat iti talong. Saan mo't? Jay impatakder na aposte. Inana yun. Di na pala na igatangan iti materialis apang ituloy na. Ay na, di na mo tararamidan na. Kaslag pampanunot nga ubing. No ubing la kumaakit bautan. Laklakayan mo aminin. No adda may bagakan kwa na. Denggan ti makannawan alapayag na. Rumwar iti makanigay. Anya aya ti parikot mo, takanayon kang agbartek. Uray kuma, no umay kamat tumulong iji talawon. Umayak to ka di tumulong no, masulbar ko di parikot ko, tatang. Anya launay aya ti pagbarbartekam. Anya aya ti problema. Parikot ko meron no, kasano makaasawa. Ado dita ababae. Ngam ti kasta agalad mo, ay, di da kakayat. Nabi ko di da kayat, tatang, ha? Uray asino ababae. Di na kayat ti agbisin iti sidong ti lalaki, asa daw. Di agagitak to ito na danasawa. Ay, mabalin aya nga ibagam iti babae. Nga aggagat kanto ito nagasawa kayaw. Pare Jose, kapanam? Umayak ko mga rodi di balayo. At dabalon ko 4 kantos. Kapag iso, at day ni ading ko. Nayunam ko maday ta 4 kantos, tas gaysata. Tapag lutuak ni ading ko iti manok at pulutan ta. Ay, adda manok yaw. Adda te kawitan ni tatang ko, nakabaod. Parcinta. Nagsayatan. Ala, hindi nga din. Hey, Nabayag adyak nakaraman iti tinola ang manok. mayat manin ti aldaw itata da mainom. Sumaranta maninda tao. Dahitaman ti kayat ko ken kabayaw. Ay kayo, tulungan na nga ron iti kabsat mo. Tapno maasawak mo time. Nalakalahan day ta. Bayam, takanayon ko nga ibagakan kwa na, asong batan na kan. Awan sa tao dito'y balayaw, bayaw. No, awan ti tao. Di datan ado ati mangluto iti kawitan ni tatang. Ay, sige bayaw. Ingkaalaan, tapno ilututan. Wala bayaw. Nalakalahan day ta. Nakabaod ngamin. Nalukmag siguro niya. Uwan bayaw. Kanayon katapakanan ni tatang ko day kawitan na. Uy, natabang roda. Naimas ti kaldo na. Ang damatan mula ni nanang ko alaya dita.
Inta mangala. Ta ikantaman iti adu alaya. Tapno na imas. Nagmayatan bayaw. Kawitan ang nataba nga adu ti layana. Huy, mayat apulutan. Awan pa'y matda, ading ko. Intalahan yan iti balay ti babaya sa sabunga, bayaw? Ha? Ay, inta nga ro din, bayaw. Inton sumangbat da ading mo. Agsublita dito balayaw. Ariglado, bayaw. Tulungan ka kini kabagis. Ngam tulungan nakmatay ti babaya sa sabunga kanya. Awan pagdanagam. Ag tinulong ta. Tapno agpada ta ang makaasawa. Tangaro din. Bayan ta pa iti naramat ta baso kan manlokong dito lamisaan. Itarimahan to ni ading ko. Uy, nasingpat at talaga ni ading mo. No isupay ti mangitarimaan ka dagitoy. Isu nga ro ti babay. Di isu ti agtrabaho dito balay. Apay ti baso kan manlukong iti lamisaan. Ha? Agat arak, mate. Ay, naginumdamanong mo ditoy. Sa dapinanawan ti naginumanda. Ay, nagalas ka ti aramid dan. Anya ay ati inkargada di tamalukong. Layamat laangan tinabati dito'y manlukong nanang. Kaslamat manok ti pinulutan da. Anya, manok. Ay, inakman kita antay manok ko. Nay, adamat karga ti kasirula. Ay, kita man. Ha? Adamat karay kay. Tenged, kan payak ti manok daytoy. Anya? Ay, nangibati da ngem payak. Karay kay kan tenged. Ay, awan matanta impagod ko adakal akawitan. Ayan na ngay ngatan. Lakay, saan nga ta nga iso dayto adday ti kasirula? Ang payakla ang matan. Karay kay kentenged tinabatay. Awan meten tilasag apasit na. Ay, mapang-uro ka no sumangpet ti sinalbag. Pinarti nakit din ti impagod ko akawitan. Nakamisuot ni Lara anapan naginaw iti naginuman kan nagpulutanan da. Ay, sumangpet tula ang dadya atao. Pagtalawa ko na. Saan lang arod ang makatulong? Mangiruruman paikit din. Uray kumamat no impakada na sakbay a pinarti na. Saan ko nga ipaparti dayjay? Taawan sa bali akawitan. Dayjay laang ti kawitan tayaw. Ay, sayang ti manok. Ada ije tiyanggi da baldo kan Jose. Ay, makidindin nanog da. Ay, saan arumbang adito'y balay tinapanam? Ija eyan dagiti opisyalis kumaa. Ha? Bayam atiliwan da ida. Marwam dagita. Bayam amatilew? Saan nga agnakam? No saan ang makaraman iti dosa? Ay. Bayam, adusaan ni kapitan. Sige nga rod tawagak ni kapitan kandag iti opisyalis. Nasaysaya at pa'y. Tapno tiliwan da ida. Ipanday je barangay hall. Marwam ti tao nga awan amuna nasayaat. Nakigulo ka no, akadwa na dayjay a Jose. Ay, isu siguro ti kadwa na naggapo dito'y balay. Pinarti dakit din ti kakaiso na akawitan kaw. Anya? Tulungan dak man nanang. Mamulta kami kano. Awan ti maitad ko kan ka. Ah. Kuna ni tatang mo agunggunam kano. Apay anakigulo ka. Binastad na kami ti balasang ararmak nanang. Kasano adi nakabasteten. Ket di na pa'y makita amapan katumulong iti talon. Jay ingkalim apuste. Awanon. Natuangan tay nanayon. Ay, di da ko noong tana. Nasakit lang arudan tinakam ko iti pan nakabastad ko. Ay na anak ko, kastam ngaglaklakay. Awan ti balasang apaisagmak iti kaskan ka. No makita daan nagagat kay ti talon, amangan no adda mailawan kan ka. Ay, da kaya taglakay abaro. Uray di mo kayat, no di ka matagbalbaliw, ay awan lat ang mukon.
Awan mo't dading mo dito'y balayaw. Urayan tayo da sumangpait. Binasted na kit din ti babae asab-sabungag. Imbaga na adi nakano kayat, tawan trabaho. Mangkita tamanan iti sa balay. Hangam, masiguradom ka di akayat nak ni ading mau. Ni ading kumat sumungad. Ah. Sasaritam, tawan pa'y tatatang. Sige, taurayik ang makaunag. Na, adda kayo dito'y balay nga agkuy-kuyakoy. Idinto ta nagkapuak iti taltalon. Ha? Pumanaw kayo dito'y balay. Ang mga numang parti kayo manin iti dingwan, katsyak ti paginawan nyo. Kaya't na kanibayaw, Jose. Ikalay sana kay ti anyaman nga oras. Sa anak ngagtatakon iti may sa asadot. Inkayukit din iti talo nyo, ta inkay agtrabaho. Didak disturbon ta na banugak. Jak kayat ti kaskada kayo asadot. Oy, Ah? tanangam ti panagsasaum si Kalara. Agpaiso mo ti bagbagak manong. Awan babae amayat iti kaskada kayo. Sakbay nga inkay agaram, agbalbalyo kayo pay, no kayat yung adda pay mailawan kada kayo. Ala, pumano kayon, taado ti aramidak. Inkayo kat isagana ti talo nyo, tamulaan nyo. Agpada ta binastad ti babaeng ararmanta. Ibagada asadot ta kano. Pare Jose, agpaiso ti imbagan ni tatang. Ngaglaklakay ta abaro. Ah. No di ta agtrabaho. Isong agbalbaliw ta. Intag trabaho iti talon ta. Barang adda pa'y mayat kadata. Nasaysaya at no agsingsingpet kan aggaget ka tapno nasaya at ti masakbayam. Papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgil Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday ito nga istasyon. Agyaman kamitin kay panangtarabay, naimbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yo amin papagayan, inta ibasa ti Proverbio 24, versikulo 33. Agidda ka, maturog kalatta. Agdalikap-kap ka, kan aginanaka. Ngambaya ti panaturog mo, domtagkan ka ti kinapanglaw, akas iti idadateng ti si aarmas aman nanakawa. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biyan. Kunak man no umay datatangken na ng mau. Kunak nga umay daktulungan nga agbalkot iti suman. Maturog damat itay apinanawak, Lola. Maturog. Kat no inyo na'y unay ko kinanang mau. Adaw ti balkutan may asuman. Ipamerienda tayo no agpalwalo tayo intong bigat. Apay nga agpalwalo kayo, Lola. Ilagip mi day dinanang kantatang ko, apaw. Lagip? Apay, no saan kayo nga agpalwalo? Saan nyo idan amalagip, Lola? Ay naapaw. Saan mo maawatan ti kayat ko asawon? Ti lagip kat agpalwalo para itinatay. Agpalwalo ko na yung Lola. Saan nga ilagip? Malagip yung lagtamat ngamin ida. Oray saan kayo nga agpalwalo? Nay, apay, ayan nga idagiti anak mo. May samat dita nga agibalbalkot iti suman. Nakaturog da kanubot ko na ti anak da. Nya, ay unay lakat dagi jahin nga agasawan. Jay lakat laing da maturugan. Isaw nagdadakkel ti tiyanda. Barang ano umay damadamdama. Ammo damat nga do ti balkutag. Awan latam mo ko na.
Di da katulungan iti trabaho. Ngam umay dala tumulong amangan. Dayjay lang ti paglaingan da. Ti aglamot. Di mo nga ron ida mabalin aparitan nga aglamot. Makan nga ron. Uray na laing da nga aglamot. No nagagat da kumamat at tumulaong. Nabsug da lang arudain. Agbalkot da pa'y itiyawid da. Anya nga ron. Makan nga ron. Ay, isaw nga abuswan da ka. Tapampanoy nuyam ida. Kaririyan niyo ka, Dipay? Sapsapulan na kayo ni Lola. Taapay ka no. Inted na kumakin kan ano, addaman ited na. Imbaga na kano kada kayo. Ngayon kay tulungan nga agbalkot iti suman. Ngam apay adi kay napan. Nagado ang kaaruba di ta pagpatulungan dang agbalkot. Anya nga iti kayat dagita kaaruba, mga lang. Kastama ti ko na ni Lolo kada kayo kan ni Tatang. Nalaing kayo kanula nga aglamot kan agbalkot iti yawid yo. Anya nga rod. No adda mabati di balkutan. Alangan adagiti sa bali a tao ti mairanod. Isilsil ko pa ilaang ay iti buksit ko. Isukan mo ang nagdadakkel ti buksit yo kan ni Tatang. Takasta kayo kano. Taraknin ti tiyan tapno kanayon anasalun at amabigatan. Maluman, ngam di mo pa'y nailuto day tasuman, manang. Kasanaw, kat agmay-may sak mo ta nagbalko. Ayan nga'y dasilin, kan lakay na. Yak manam mo, umay danto ano pandangan. Ay, amok la ko mga awan kadwam. Tasaan ako man anapan naglako iti tiyandaan. Adda ka din napan naglako itinatnatang iti balayaw. Ay, hun napan kumutin inlako iti tiyandaan. Malang garon. Tulungan naklabasitan iti panagbalkot ko. Ay, apay mo't dagi diyang agasawa. Tasaan pa'y ang mapangnamnamaan no ada trabaho. Nasa umon ading ka. Nalaing dalaang no panaglamog. Manang, ikam ngamin ida iti pagnakmanda. Nataengandan, ngem awan pa'y manaknakem da. Apay amay may samanan asim mo nga dapawk. Ayan datatang mo. Kat masapat ti palwalaw. Taada pa panandag iti tataaw. Ado ita ti trabaho jay talaw na. Nakaturog da pa'y mat itay pimanawak, Lolo. Manain. Ay, di mo pa'y labinuyatan ida itinalamiis adanaw. Tapno mariing da. Bautindak Ay na, apawk. Di mo tultuladan ti kinasadot dawan. Urayin tayo kadida, sakbay nga aglualo, Lolo. Ay, saan na yun? Saan nga isudan ti pang taktak iti ado ataaw? Ala, umunag ka na, Pao. Tay rugi tayong ti aglualaw. Itay pa jay mangidaulo iti lualaw. Uy, Lolo. Bumangon ka ditang. Inta ijay ayan dananang. Itajay palwalo da. Mandaman ton. Nasapa pa eh. Ngum imbagada nga isapsapa da ka no tilwalo, tapa nagtatalon. Masapa da giti tattao amapan iti talon da. Tanto lamanganan na iti suman numalpas tilwalo. Sa bagay, ado kanukot tinaramid ni nanang asuman. Saan laas nga labak? Matlagayam. Sigurado, imo na ni Jay ti anak ta. Nanyapay nga eh. Kano kas lakawitan day jay. Nagsapa nga green. Oh my kakit day. Maturog na pa eh. Mapantanto yun to nalaldaw. Nagado at tao, Lolo. Maibusamot ti suman. Ay naapaw ka. Imbagan jay maibos ngam ti mabanglays. Awan pa'y datatang kananang, Lolo. Ay, saan mo na panunutan dagiti awan? Dagiti adda, ti bunungan tayo iti kananda. Bayam nga uray san ang makaraman ti awan ditaw eh. Sapay narawat datatang kananang iti suman. Uray narawat da, taawan damat ditaw eh. Dahil takid din awan ditaw ti ireserserbaan. Imbagkat ni Lola doon na dyan nabatbati dito'y kusina, Lolo. Ay, itad na ijay nang idaulo iti luwalaw.
Taadayo tinagkapuan na. Kaasimait. Ay, kasta ka di, Lolo. Awanin naibusan ti suman. Wanya, mapanta ka din ijayan dananang. Ata ni mabisbisin akong ijay tanton amangan iti suman. Ay na, nagimaskat nga tanti suman nga ikapi. Darasam nga rod. Kauray sakit, mabisinak matan. Nih, ganti anak mo. Papanan nyo, nakarubot kayo, Mat. Apay, di ka napan ijay balay da apong mo. Apay, di mo kaya ti suman? Nagado ti tao. Naibos ti suman. Nagawid amin ang atap tao ijay. Apay, di ka nang yawid iti suman ngay. Anya nga'y tiyawid ko kat naibusin, tatang. Anya, naibusan? Ay, nagrawat damot na no inibus da tinagado asuman. Imbagak ka ni Lolo amang ibati iti para kada kayo. Ngam ko na namot nga pakanan nga umuna dagiti adda. Oray saan ka no amang mga dagiti awan ijay? Sapay nagbayagan ajak nakaraman iti suman. Nagimas di suman da, nanang. Nagkilnat. Kan kunada amayat ka no ti pan nakaluto na. Ay, sayang. Sapay jakpay nakalutong. Tanam na maag ti suman nga ikapita itaabigat. Nakabaybayag kayon tumat ngamin. Man naturog kayo ngamin. Agkaukan, tamabisin akaon. Sa dino at alon ay tinagapwam. Iti asidag titalon ni Bantor. Ay na, nasamsamak amin atambak. Kanaglawlaw titalon na. Nagnaka kumaa ijay balay da. Taimbagam kadakwada. Day taman la sigurun agkin-kinnep-kep tar aramidan da. Ay, no di dagaikan ti aglawlaw ti talon da. Ibusan ti marabutay ti pagay da. Lakit di No nalinis amin at talon ti daduma. Kat jay laeng talon da tinasama. Isoon ti papanan dagiti marabutay. Sadan tula mo ti agkuliwaswas. Intun madanon ti panagapit. Katawan maapit da. Unay lakat ti laminan. Nagmayat ti agilad nga kumot. Nakapasadot nga rod ti rumor. Nukasta pa nagtutudo. Matugaikan ti talon, intun sumardengan ti tudo. Adupay mat agundaway ti panagkait. Intun kwan, agsakilakid da taong amatudwan. Sige, turog ko mampay. Turog akat. Uray siya mat, naglamin namin. Agkukutkit di da tao. Makauray ti trabaho iti talon. Intun aginit, ama pa ni iti talon. Undayan. Inkamang ti di bumulod iti bagas dananang. Awan iyapoy ko inton makariing ka. Intun agriing tanton. Huston tao, nagsardang titudaw. Sino day ta? Ay, Bantor. Ang atararamidam ngay. Di ka di mapan ijay talon mo. Nagdapuwa kijay. Naglamin tatang. Apay, di makita nga agar arbes. Ay, una yan. Kabutang mo ti arbes. Agkaputi ka Tapnosan apukanan amin dagiti marabuti ti pagay mo. Inaktaw intun sumardeng ti arbes, tatang. Wano saan? Inraman nyo kuman naginaikan Ay, naglalaingamon ngay. Pangalaam ngay iti isaang iyaw. Ay, unay kad. Inakto ka de. Ay, wan gayam tatang. Inakto bumulod iti bagasyo Tawan ipakang ko kadag iti pinutot ka. Ay, salbag ka. Saan ka nga ikan iti uray kusing nga irek? Marwam ka. Ay, dita kayo man langin. Surong kaun. Pimanawan. Ay, numasikuran da iti ruot iti talon ko. Di isuod ati manggaik. Apayakas lahat na kasurun mo lakay. Ibabaon ko ni Bantor amang gaik iti talon da. Tanagsamak. Ibaga nakit din, nga iraman ko kano agaikan. Anya, ay, imbes nga iso ti tumulong kan ka. Saan mo, tasikapay ti ibaon na. Day nga road ti pakasurunak. Kat day talamat maturog ti amuda nga aramiden. Anya nga iti masakbayan da, no kastalaang ti garaw da.
Ay, nukas jay dalaeng. Ay, awan maapit da inton madanon ti panagaapit. Sapay naga daw ti anak da. Di mo ka di makita. Ano di pa'y nakaluto ti inada. Kat umay dito dagiti umbing da. Ay, no saan ko laid ang apo ko. Ibaga kuma, asaan mo ida nga ilaklakam iti panagluto. Nay, api ngay, naputad-putad matan dagiti pagay. Dagiti mataduma, inabungan tilanlanot. Ay, di damot di makalang. Ay, sinalbag dagita alanot. Inabungan damot ti pagay. Inabak matan ti ruot dagiti pagay. Apay adida di makal kat inabunuan pay. Ay, sapay inutang ko tinggatang ko iti abuno. Irik ti ingkarik apagbayad ko no madanon ti panaggagapas. Ay, inutang mo, tinggatang mo iti abuno? Ket pangalak nga ro iti paggatang ko nga no sa anak nga umutang. Ay, kasano nga rudan? Sigurado nga adda o may mangala iti irik inton panaggagapas. Anya nga iti magapas no kastoy mo ti itsura ti pagay. Ay, inabak matendag iti ruot. Imbag ka nasabat ka, kaadakan. At nakadiyawis yung apakidayanan tay. Nabayagan na jak nakidaya. Anya adaya asasawam. Imbilin tinakautangam adamagag, no kaano kang agpagapas. Umay daalaan ka no ti irik ngayon ka rin. Kasano nga kat nagbasit mat gayam ti magapas. Pinarigat ti ruot dagiti pagay ko. Ken inasak dagiti marabutit. Kano ko na ngamin ni tatang mo, abinaybay am ti pagay yaw. Basol ti tudo, ante. Ay, saan ka ngagpabasol? Adda ayamot panunot ti tudo. Si kakit di aman nalon ati mapabasol. Managbaybay aka. Kasano nga no awampay irik apagbayad ko, ante. Anyaya tinagpinirmaan nyo nga laon da ka no awan ti irik mo. Dagiti kalding ko, ante. Ay, ano usam nga iguyod da dagiti kalding mo? Ta isumatiin ka rin no awan irik mo. Si kamat nga men, no di mo kumabinaybayan ti talon nyo. Ado kumati maapit mo ita, tanalawa ti talon nyo. Kasano itan? Awan lang arudan tinaapit. Pati tingwan ingguyod dan. Awanan na pulos ti mabati kadata. Sapay ado ka no ti masapul dagiti ubing iti pagadalan. Kasano nga taitan? Awan pa'y mabalin nga ilako. Ay, kumbat ti buksit no kastoy lang. Agtuok tayo na din na oras. Mayat tumat ti agdalikap-kap ngam tuok matiitden na. Masapul nga agagatan lakay. Tapnosan tayo nga agbisin. Anya pa'y ngayon no di kastaba ka. Pudno ti kunan ni tatang. Ti sadot, mabigot. Masapol ti panagsalukag, tapnusan ka nga agbisin. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami tin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.